la ki té ka ni danmié, bòd lanmè, etsétéra. É kidonk, mwen an dékabé dépi mwen jenn ti bway. Bèlè, bèlè an mòd Sent-Mari, bokou pli ta, pli mwen té ja pli gran, sé la M4. Mwen, menm si mwen té ka kouté sa ki té ka fèt, mé sé la M4 mwen pèfèksioné kò mwen, fòmé kò mwen. Fòmé kò mwen. Paske lè ou té Twazilé, ou té an pwovensyal, en, sétadi ou té, ou menm, ou té an pwovens, ou té désann. Wi, mé sé té bèlè lisid. Bèlè lisid. Alò, bèlè an mòd lisid. Alò, mwen té konnèt sa de trè, trè, trè lwen. Mwen pa kay di ke mwen té konnèt sa patikilièman, mwen té ja tann, mé de trè, trè lwen, piske mwen sé manmay Twazilé, Twazilé, Anse-d'Arlet, sé dé komin. Wi, wi, wi. Yonn akoté lòt. É, mé mwen sé plito manmay danmié a la baz. Wè, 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 wè. Donk, mwen tonbé an sa dépi mwen jenn ti bway. Kidonk, an plis, la payòt Twazilé, ou sé an ansien mizisien, pa trè lwen. L'Impérial payòt. L'Impérial. Sé payòt de gran bal de Twazilé, bay, ou transmi, en, wi, absoliman, absoliman. La prèmiè té ka vini rétransmèt bal-tala. Sé té an gran bal, en. É donk, mizik, mwen té sansibilizé a sa, paske mwen té ka tann òkès té ka jwé tout lasent jounen, anfen, dépi té ni lafèt Twazilé, mwen té ka tann sé òkès-la ka jwé. É donk, mwen tonbé an sa. Épi mwen menm té enmen sa, lè patè mwen té enmen sa, pa lè patè mwen sé té an gran mélomàn, té ka kouté tout kalté mizik. Kidonk, tout lafanmi, nou ka fè mizik. Wè, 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 dan ben mizikal. Vwala. É lè ou rivé, jistèman, é apré, ou ké rakonté nou istwa ou rankontré épi TBK, wè. Wi. Non, pa TBK, AM4. AM4, wi, wi. Wi. Sé laj, sé laj. Wi, wi, sé sa, sé kon sa sa koumansé. Non, mé finalman, lè ou gadé TBK, padon, é TBK, anfen, misié ka èspliké toutalè, mé sé pratikman menm moun-la, en, dapré mwen, en. Atann, kouman ou kriyé misié Dru? Sé Dru, mwen fè lékòl épi ta. Non, kouman ou kriyé? Wè, sa ou fè misié ké maché. Non! Non, du respect, ba misié Dru. Annou mété an ti bagay adan sa. A wi. Non, mwen sé Jòj. Tout moun ka kriyé mwen Jòj. Jòj, wè. A, ou pé di Jòj Dru. Jòj Dru, wi. Mé misié-a pa nésésè. A non, i mé non, non, Jòj Dru. Respè, non, pou misié, misié ka palé, mé sé pa sa ka fè kanmenm. Sé misié Dru, misié Jòj Dru. Mé nou konnèt zafè nou. Alò, la question est posée, wi, ant rankont-la épi sa i fè la, épi zòt-la. Alò, Mickey? Wè. An fèt, non, pou kontinié sou lé, mwen té ka fè mizik, épi mwen pèrkisionis. Mwen di kò mwen, antan ke Matinitjé, falé mwen konnèt tibwen plis, pli présizéman mizik péyi mwen, pli an pwofondè mizik péyi mwen. Kidonk, mwen chèché manniè pwofondé. Kidonk, mwen rapwoché kò mwen de la M4, menm si lè mwen té pli jenn ankò, mwen ni an mouvman politik a lépòk yo té ka kriyé ALCPJ. Donk, mwen frékanté ALCPJ lè mwen té tibwen pli jenn. Sa vé di kwa? Èspliké sig-la kanmenm. An lòt chimen pou lajénès. OK? Donk, ki ni an sèksion ki té ka travay anlè, sé an òganizasion politik, mé nasionalis, kwa, sé kiltirèlo-politik, mwen ké di. Piske, bon, mwen té koumansé apwoché mizik bèlè, tibwen pa sa. É donk, mé mwen pa té pwofondé vréman. Mé sé lè mwen antré la M4, ou krézé bagay-la. Mwen koumansé pwofondé, paske non sèlman mwen koumansé travay tanbou-a, mé mwen té la komision wouchach. Wouchach, nou té ka chèché, donk, nou té ka jwenn gran nonm, et cetera. A, sé Jòj ki ba nou bagay-la, paske bagay-la striktiré. É donk, sa fè ke mwen alé pli an pwofondè adan mizik Matinik, kwa. Vwala. Alò, aktièlman, épi misié Dru, nou ké palé di Révivans é notaman di lasosiasion Mimès Manmay Matinik ki koumansé, dapré sa man sav, nan dézièm pati lanné 1970. Alò, mouvman Révivans. Wi, Révivans, an ka palé. Koumansé, nou ka di dézièm pati lé zanné 70. Bon, épi i pran balan lé zanné 80. Nou menm, la M4, alò, mwen ké palé kon misié Kazéis. A lofisièl, léta sivil, nou né an 86. A. Dakò. Mé lakay manman, sé dépi 81. Donk, ni lanné sa. Donk, vwala, nou déklaré an 86, mé travay-la koumansé dépi 81. É pétèt nou pé menm di dépi 80, piske sé prèmié kontak-la ka fèt ant Pierre épi Victor. É jistèman, nou ké palé di Victor. É Pierre épi Victor, é sa ka fèt dépi 80. Mé anfen, 81, ou ka koumansé ni an regroupman. Donk, sé dé manmay ki sòti divès koté, en. Dé manmay ki té dan l'AGEM, Association Générale des Étudiants Martiniquais, ki té an Frans, ki té ni an réfleksion anlè sitiasion péyi-a, anlè sitiasion kilti péyi-a. Dé manmay ki té l'AGEC, la Jeunesse étudiante chrétienne, éti anlo vivié d'artis, étidian, liséyen té ka jwenn, épi té ni, bon, épi té ni dé manmay ki té dan an òganizasion ki té pito bò kannal, yo té ka kriyé Lavwa Pitjan. Donk, misié Victor Treffre té adan sa, é Éric Gernet, anfen, lé frè Gernet, é Léon Désir, Fred Romaville ki désédé, lonè épi respé, lonè épi respé ba'y, vwala. Donk, i ni an gwoup manmay, dé manmay ki sòti, sé pa sé twa òganizasion-tala ki kréyé la M4, sé dé manmay ki sòti dan sé twa òganizasion-tala, ki koumansé jwenn ansanm, ki réfléchi tibwen anlè sa fodra nou fè, épi ki koumansé an travay. Mé ki vé di, Georges, ke pandan la M4, sé lézòt fòmasion té ka ègzisté toujou? La JEC ka ègzisté jiska prézan. Wi, wi, wi. É Lavwa Pitjan pa ka ègzisté ankò, mé i, ki manniè pou di'w, i anfanté kèlkepa la M4, mé i anfanté osi Tanbou Bò Kannal, i anfanté, ou ka wè, i anfanté dòt òganizasion. Épi la JEM pa ka ègzisté ankò. Donk, la JEM, dan lé zanné, fen dé zanné 80, la JEM disparèt an Frans. Sé té an òganizasion ki té an Frans. Donk, sé manmay-tala jwenn kò yo, épi yo fondé la M4. Yo jwenn kò yo alantou yonndé lidé, yonndé an larèl, kisa falé nou té fè, en, kisa falé nou té fè. Vwala. Mé sa ka fè karéman an karantèn lanné ke zòt la, prèsk an karantèn lanné, é ès zòt ka santi ke mouvman-an toujou la, ki ni an éfèrvésans otou di AM4, ke sé jenn-lan ka vini ba zòt an pal pou pé vansé? Alò, mouvman Danmié Kalenda Bèlè, i la. Wè. Nou pé di i ka pran balan, i ka alé. É andidan mouvman-an, la M4 ka jwé wòl li. La M4 toujou la. É nou, anfen, nou pa santi nou malad, kwa. Nou ka woulé, nou ka woulé. Bon, enben, é délè, adan tout lavi, ou pé ni an ti dézagréman. Ou pé ni dé manmay ka kité, ou ni dé manmay ka rantré, ou ni dé sèksion ka fébli an moman, ki ka ripran fòs, ou ni dé sèksion ka mò, ou ni dòt ka kréyé. Donk sé tibwen kon sa sa ka alé. Donk, la M4 sé an asosiasion ki nasional, sétadi ki a léchèl Matinik. Lè nou ka di nasional, nou ka palé di la Matinik, en. Nou ka palé di la Matinik, téritwa Matinik. É donk nou pa èspésializé, nou pa anlè an katié, anlè an komin. Trè enpòtan. Tu vois, sétadi, téritwa nou sé Matinik. Bon, évidaman, Matinik pa pann anlè. Donk nou ni an sèksion, lé sèksion de baz, nou ka kriyé sé lékòl oubien latilié. Sé dé sòt d'antèn, kwa. Vwala, vwala. Donk, piske travay nou, sé fè difizé, fè moun konnèt, anchouké Danmié Kalenda Bèlè tout koté nou pé. Donk, nou Fòdfrans, é la, prensipalman, Bò Kannal, en, akoté dòt asosiasion, ni an espas kiltirèl la, yo ka kriyé Espas Kiltirèl Bò Kannal, ni pliziè asosiasion ka viv andidan'y. Ni dé asosiasion di katié, kontèl Tanbou Bò Kannal, dé asosiasion, yo pé di tè rapòté, bon, ki pa té di katié, mé ki ni moun katié andidan yo, épi ki la dépi 40 an, ou pé di aprézan, yo pé voté la, ou ka suiv sa la. Sétadi ki yo bien anchouké. Ou ni dòt asosiasion ankò, Lespri Danmié, ki, wi, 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 vwala. Donk sé an espas kiltirèl é ni diféran asosiasion, é nou ka jéré espas-la ansanm. Mé pa ègzanp, prézidan la, jis avan, prèmié prézidan. Jis avan, Michel, mé nou kay pran an ti kout tanbou, épi Victor Treffre é la M4. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Dépi yo bizwen nou, lè yo ni bizwen nou, yo ka yenki palé. Palé, yo ka palé. Palé, palé, palé. Yenki palé, palé. Nou kay vini dimen. Nou kay vini wè sa. Nou kay vini fè sa. Nou kay fè sa konsa. Nou kay fè si konsa. Dimen apré dimen, yo toujou ka palé. Palé, yo ka palé. Anlo palé, palé. Yenki palé, palé. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Dépi yo bizwen nou, lè yo ni bizwen nou, yo ka yenki palé. Palé, yo ka palé. Anlo palé, palé. Yo ka. Pou yo pé sa palé. Yo ka. Yo ka sòti a dwèt. Yo ka. Yo ka antré a gòch. Yo ka. Yo ka sòti a gòch. Yo ka. Yo ka antré a dwèt. Yo ka. Pou yo palé, palé. Yo ka. Pou yo pé sa palé. Yo ka. Si ou pa ni lenj déwò. Yo ka. Lésé lapli tonbé. Yo ka. Kité lapli tonbé. Yo ka. Si ou pa ni lenj déwò. Yo ka. Lésé lapli tonbé. Yo ka. Kité lapli tonbé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou. Yo ka. Lè yo ni bizwen nou. Yo ka. Yo ka yenki palé. Yo ka. Palé, yo ka palé. Yo ka. Onlo palé, palé. Yo ka. Yenki palé, palé. Yo ka. Onlo palé, palé. Yo ka. Yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Si ou pa ni lenj déwò. Yo ka. Kité lapli tonbé. Yo ka. Lésé lapli tonbé. Yo ka. Si ou pa ni lenj déwò. Yo ka. Kité lapli tonbé. Yo ka. Lésé lapli tonbé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou, yo ka yenki palé, palé. Yo ka. Dépi yo bizwen nou. Yo ka. Lè yo ni bizwen nou. Yo ka. Yo ka yenki palé. Yo ka. Palé, yo ka palé. Yo ka. Palé, palé, palé. Yo ka. Yenki palé, palé. Anrèjistrèman-tala fèt kouman i yé ? Paskè kan byen tann réziman, sé mikwo-a, pa si ou ka tann li adan son-la. Wi. Wi. Wi, wi. Sa dat de kèl ané ? An ki lanné zòt fè sa ? Sa fèt, nou an ki lanné ? 2023 déja. 23. Sa fèt an 85, kan menm, non ? Non, non, non. 2016, 2016. 2016, pa ni lontan. Wi, pa ni lontan. 2016. É ni lé tèknoloji modèn. Sété pou 30 an la M4. Wè. 30 an la M4. É kon nou ka kouté a, jistèman, i té ka di'w talè-a ke zòt ka rikonn, anfen, zòt ki ka frékanté sé boug-la toulétan, mé a chak fwa, sé an tempo diféran é chak jwè-a ka enprimé stil li. Wi. Anlè, mé ki pa ka janmen mannyè kon boug-la nou fin tann, non. Wè. Chak tanbouyè ni, chak dansè, chak tanbouyè, chak moun sé an moun, en. Chak moun, sé kon di an gwoup. Chak moun sé an gwoup. Sa, chak moun ni pèsonalité. Menm si nou ka fè menm bagay-la, nou pa fè. Zòt tou lé twa animatè, mé yo ka rikonnèt si sé adan menm fanmi an moun ka palé, mé ou ka rikonnèt vwa diféran, ou ka rikonnèt machin. Donk, ni stil, i ni stil endividyèl, stil pèsonèl chak moun-lan. Stil pèsonèl chak moun-lan ka antré adan dé stil ki pli laj, stil an katyé, an komin, an fanmi, et cetera. Épi sa ka ba mizik an péyi. Mé tout, sé la divèsité ka mennen. É la divèsité, ou pa ka di mwen ke tout lé Grivalié ka jwé menm mannyè. Mé i pa janmen di sa. Non. I di chak moun sé an moun. Ou ka rikonnèt, ou ka rikonnèt Grivalié. Ou ka rikonnèt lé Grivalié. Mé ou pé diféransyé yo chak la. Clotaire, pa ègzanp, chak moun-lan sé an moun diféran. Sé ègzaktèman sa i té ka èspliké'w ant zòt é mwen. Zòt fèb é mwen fò. Mé menm si nou pa fè menm bagay-la. É nou a sis bò'w. Wè, wè. Ou fò pasé nou. Ou fò pasé nou. Mé sé menm bagay-la. Mwen té ka anvi konnèt épi zòt, épi misié Dru, lavi misié Victor Treffre, paskè i ka sanm mwen i ka fè pati di manmay ki sé osi lé gran paren a M4. Bon, alò, man ké ba an pati, Micky ké ba lòt-la. Wi. Sé Micky. Kwonoloji. Wè. Man ké ba ti pati istwa. É Victor, sé an manm fondatè la M4. Prèmié jonksion ki fèt, nou té ka palé twa gwoup manmay. Prèmié jonksion ki fèt, sé ant dé ansien manmay l'AGEM épi dé ansien manmay é l'AGEC. É, non, dé manmay Lavwa-Pityan. Lavwa-Pityan, wè. É prensipalman Pierre Dru épi Victor Treffre. Donk, yo jwenn, é man vini apré, dòt manmay vini apré, mé sé yo prèmié ki jwenn. Alò, é lè, bon, nou diskité, en, nou fè an séri, apré dòt manmay jwenn. Donk, sé lékòl bèlè, lékòl danmié, é kréyé avan la M4. Lékòl danmié, lékòl bèlè, Sé lidé fè lékòl bèlè. Té ni an aktivité ki né l'AJEC, yo té ka kriyé Isata, épi sa ba lékòl danmyé, lékòl bèlè, ki té ka estasyoné Bò Kannal. É sé Victor, jistèman, té ni an sal la, sé li ki di nou, ében, vini, zòt, nou ka antréné la, et cetera. I pran kontak épi anlo gran nonm an damyé, é nou menm té ka pran kontak épi dòt moun osi. Bon, brèf. É lè nou kréyé la M4, Victor Trèfle, sé prèmyé prézidan la M4. Trè enpòtan. Donk, Victor sé an manmay Bò Kannal. Sé an manmay, ansyen manmay Lavwa Pityan, mé avan Lavwa Pityan, i té dan Rénovasyon, anfen, dan diféran òganizasyon ki pasé Bò Kannal. Sé té an manmay Bò Kannal. Donk, la M4 kréyé épi dòt manmay Bò Kannal osi. É i té prèmyé prézidan la M4, mé i té osi, paskè la M4 pa té ka fè bagay kannaval, épi Victor té abityé fè kannavalyé, épi manmay Bò Kannal. Donk, i té osi, lé Dyab Wouj, i té osi, vwala, Dyab Wouj, tousa. Sé té an pèsonaj andidan katyé-a. Épi, ni anlo jenn i mennen, ni anlo jenn i mennen a la kilti, i sové. I sové, paskè yo tout ka di sa. Donk, Victor té adan, annou di, kannaval Bò Kannal, answit tanbou Bò Kannal, èk i té adan la M4. Sé té prèmyé prézidan la M4, 1986. Alò, lanné nou, sé òktòb, òktòb. Donk, òktòb 86 a òktòb 87, òktòb 87 a òktòb 88. Apré, i kité laprézidans, mé i rèsté dan komité dirèktè la M4 pandan tibwen lanné, pandan an dizèn lanné apéprè, en, i kontinyé travay. É Victor, i ka chanté bèlè, chanté bèlè, é i té ka patisipé adan tout sé antrènman, jistan i kité, en, i pati l'EHPAD, en, jisko dènyé moman, i té la dan sé antrènman bèlè-a, é sé antrènman danmyé-a osi. Bon, alò, sé an kad danmyé. Lè man ka di an kad danmyé, Victor té ni konésans, i pwofondé konésans-lan épi dé ansyen, épi dé jenn, épi la réfleksyon komin. Épi Victor téorizé. Si ou lé, i fè an travay pou mété doubout an téori danmyé-a, an téori anlè danmyé-a, èsplikasyon, sa yé ki danmyé. An jan de kodifikasyon. An kodifikasyon. Hein, é alò, pou sa, i travay, hein, ben, i ni, man ka sonjé, la langue créole. É té ni an boug yo té ka kriyé Jean-Philippe Pinseau. Pi i travay mannyè matjé kréyòl. Épi i fè tout kodifikasyon-tala, i kité nou sa an éritaj. Nou ni klas a'y la, i kité nou sa an éritaj. Donk, Victor Treffre, pou nou, bon, nou pa ni pòs prézidan d'onè. Mé si nou té ni pòs prézidan d'onè, i té kay prézidan d'onè la M4. Donk, mé i moun a lonè. Sétadi nou pa ni prézidan d'onè, nou ni moun a lonè, sé an moun a lonè la M4. An manmay nou ka konsidéré anpil. Épi nou travay. Mwen ka kité Micky palé de lòm, de dòt aspè, hein. I ké palé di dòt bagay konsènan Victor. Mé jis avan sa, konsènan Victor Treffre, é la menm apré, nou kay kouté O Manman, O Manman de Victor Treffre épi la M4. Mé nou ka ba diféran artis. Mwen pa ni ayen kont sé artis-la. Dé léjion d'onè, dé sesi, dé sela. Mé asou mannyè ou prézanté nou misié Victor Treffre, i mérité plis ki sa. Bakanman péyi-a. Omwen léjion d'onè la. Mwen ka pansé, bon, Victor, sé pa pou sa i goumen. Wi, non, mwen dakò. Anlo pami nou. Non, mé i mérité'y, i mérité'y. Mé mwen ka èspliké. Ah, ya, mé i mérité'y, mé mwen pa asiré i té ka aksèpté. Pétèt, mé bon. Zafè léjion d'onè, sé bagay-tala, sé pa bagay nou. Paskè la, ou rantré adan sistèm-la, sé pa bagay nou. Non, mé lè mwen di léjion d'onè, mwen, pa rapò a nou, an distenksion, wi, sétadi an bagay ta nou, an bagay nou té ké kréyé nou menm. Vwala, pou ke sé jenn-lan ki ka, Matinik ka kréyé pou rikonnèt ich li, pa ni pwoblèm. La, mwen dakò épi'w. Alò, sa mwen lé di, avan man machin. La, sa potalan nou palé di Victor la, paskè jòdi-a sé an gran jou. Wè, wè, wè. Lavil Fodfrans kanté-kanté épi sé asosiasion katié-a. Yo, la, toutalè-la, a 5 è, yo ka ba wonpwen-an ki ant la Tour Lumina épi katié, anfen, espas kiltirel Bò Kannal, yo ka ba'y non Victor Trèf. A ben, bonbon brilé. Pou onoré'y. Pou onoré'y, donk, yo ka ba'y non Victor Trèf. Mais la rue juste à côté, c'est Loulou-Bois-la-Ville, et le rond-point, c'est la rue Loulou-Bois-la-Ville. Ouais, boulevard Loulou-Bois-la-Ville. Le boulevard. Boulevard. Non, Michel ki té ka espéré an bagay, ben, yo kay ba an latrin, yo kay mété an latrin la, yo kay ba latrin-lan non. Man ka signalé, misié Polo Assouvi, ke man citoyen d'honneur quand même de la ville de Saint-Pierre, hein, à toi. Ouais, wi. Ben wi. Mé sé citoyen d'honneur, ou pa ni pies non pies koté. Ah, atann, ni an sipriz. An simitiè, i ka vini, wi, an simitiè. Ouais, il y aura une plaque. À l'abordage. Oh manman, oh manman, mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Mwen té ti bolonm, mwen té ka tann yo ka palé di lèsklavaj. Mwen té toujou kwè lèsklavaj sé an bagay ki pa té vré. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Mwen té ti bolonm, mwen té ka tann yo ka palé di lèsklavaj. Mwen té toujou kwè lèsklavaj sé an bagay ki pa té vré. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Wi, lè vwazinaj pa té enmen mwen vini bò lapòt yo. Mwen ka palé yenki kréyòl, mwen pa sa palé fransé. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Pa jwé danmyé, pa dansé bèlè, tousa sé bagay vyé nèg. Yo fè nou konprann manyè vyé nèg sé an bagay ki danjéré. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Sa ki té ni dwa sé té langaj, lajan épi koulè lapo. Nou té nèg mawon sou mawon, nou pa té ni dwa palé. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Nou sa goumen manmay-la pou arété bagay-tala. An vérité, Bondyé, bagay-la amélyoré. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. 2001 rivé, manmay-la, i krim kont imanité. Yo pa di sa ki bouwo, yo pa di sa ki viktim. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Lè ou vyolé lalwa, manman, yo ka di'w fòk ou péyé. I krim kont imanité, pa menm padon yo mandé nèg. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Lè ou vyolé lalwa, manman, yo ka di'w fòk ou péyé. I krim kont imanité, pa menm padon yo mandé nèg. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Padon pa janmen géri bòs, sé sa nou ka di manman. Yo jij yo bouwo, manman, yo pa paré réparé. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Dépi ou palé di lèsklavaj, yo ka di'w sé le passé. Yo lé nou oubliyé, manman, janmen nou pé ké oubliyé. Oh manman, oh manman, ou mété mwen asou latè. Ou pa janmen di mwen, manman, kisa ki té ka pasé. Envitasion an mwen anlè mòso-tala, sé dé envité nou an ka jwé anlè mòso-a. Wi ou non? Nou ka éséyé fè kèkchoz. A, i pa mové. Nou ka éséyé défann kò nou kon nou pé. Kon nou pé, sé té O Manman, Manman, AMK, épi misié Victor Treffre. Mé lè ou ka kouté son, sétadi an batman, mé réglé au millimètre près, quoi. C'est-à-dire que pa ni piès, sé an métronòm, quoi, ki Sé Tibwa ki réglé sa, wi. Ah, c'est impressionnant. Paske ni souvan ni moun ki ka souzèstimé, mé sé Tibwa ki baz bagay-la, nòmalman. Anfen, sé tout moun, en. Exact. Ah, ouais, ouais. Ki chantè, ki lavwa dèyè, ki tibwa, ki tanbou. Ouais, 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 ouais. Mé jistèman, nou ka rantré adan an... Non, non, nou ka kontinié, paske misié Dru palé nou de Victor. Victor, kontinié, ouais. Mé mwen té anvi ke pli jenn-lan palé nou de Victor. An plis, ou akonpagné Victor asé souvan. Wi, Victor, alò, Victor, mwen jwenn li la M4, en. É kidonk, lè ou adan asosiasion, dé manmay ou ka ni plis afinité épi ki dòt. É menm si ou ka palé épi tout moun, mé Victor, nou dévlopé an bon ti afinité. Mé avan sa, mwen té anvi sa, paske pli mwen gadé'w la, mwen di, an pa konprann, ou sé an manmay lisid, wi, ou sé an jenn manmay. Wi. I ni foutbòl, i ni baskèt, kisa ki ni ankò? Mé pétèt i fè tousa osi. Kisa i fè a? I fè tibwen, mé i fè tibwen, i fè tibwen. An vayan jenn jan kon ou. Mwen fè anlo spò, mwen fè anlo spò. Alò, mwen ka di zòt, mwen lévé an katié yo ka kriyé Lazavyé. Toudabò o Bou, épi apré nou désann Lazavyé. Donk, Lazavyé, mwen té a 20 mèt lanmè-a, é lè mwen té ka janbé lari-a, mwen té kay lakanpagn. Donk, lè mwen té an vakans, té ka ni dé péryòd, sé lanmè tout lajounen, dòt péryòd, sé lakanpagn tout lajounen, nou kay an bwa, nou kay chasé, nou kay fè tout bagay, oubyen nou kay péché. Nou kay péché tout lajounen. Donk, mwen té ka fè spò dépi lè bon maten jis rivé léswè. É lè mwen té fini, défwa, mwen té ka alé jwé foutbòl, piske mwen té ka jwé Lévèy. Absoliman, sé pou sa mwen ka di sa. Alò, kisa ki pousé'w jistèman vè enstriman, vré enstriman mizikal nou? An fèt, sé dépi mwen ti manmay, en, tanbou toujou entérésé mwen. É kidonk, kon mwen di zòt talè-a, mwen lévé bò la yo té ka fè lafèt-la. É donk, é papa mwen té mélomàn. Donk, mwen té ka wè tanbou, mwen té entérésé pa tanbou. Dayè, lè té ni lafèt Twazilé, lè an sèten lè té rivé, mwen té ka santi swa an moun ka tjenbé dé zòrèy mwen, oubyen pié mwen ka ralé mwen, lè patè mwen ki té ka tiré mwen anwo dòmi-a. Piske mwen té ka gadé, mwen té jenn ti bwèy, mwen té ka gadé, sé toujou la, i toujou té ka twouvé mwen la. É donk, dépi jenn manmay, mwen pé pa di'w poutji mwen enmen sa, mé sé anviwònman mwen, sé adan sa mwen lévé. Donk, sé pou sa, mwen, sa entérésé mwen. Épi, i ka sanm ke mwen té ni dé posibilité, dé aptitid pou jwé tanbou. Donk, nou koumansé jwé anlè tjès, épi dòt kanmarad, mwen ni an bon kanmarad ki menm pwomosion mwen, Francis Padra. É nou té ka jwé tanbou anlè tjès, nou té ka gadé menm bagay-la, sé té vwazen mwen. É kidonk, nou koumansé fè mizik apéprè menm péryòd-la. Sé sa ki fè ke mwen fè mizik. Épi, lanmaten mwen, lé paran mwen té ka pito ensité nou a fè mizik, fè an bagay ki ou pé fè an kay-la menm. Alantou kay-la. Pou pa alé two lwen, kwa. Pou pa alé two lwen. Mé èske, jistèman, adan jénès, èske ou té ni lokazion frékanté, anfen, pa frékanté, mé kotwayé gran nonm, gran nonm? Moun ki gran pasé'w. Ou sav, wi. Twazilé, ou sav, adan sé ti komin-an notaman, tout moun konnèt tout moun. Ou ka wè, donk, mwen ni tan konnèt, byen konnèt granlè patè mwen. Granlè patè mwen né an 1896, donk mwen ni tan konnèt li, donk mwen ni tan kotwayé kanmarad li ki té ka vini wè'y, et cetera. Donk, 1896. Wi. Avan léripsion, wi. Ni dé syèk. Ah, wè. É pou ni tan wè granpapa'y. É ni tan, sa pa vrèman. Mé li menm, i té ajé menm, pou an gran nonm menm. Pa si vyé ki sa. I mò, i dwèt té ni 82 an. 82 an lè i mò. Ah, jenn ti kòk. Wè. Wè, donk, non, mwen té wè granlè patè mwen, épi dòt gran nonm. Kidonk, nou, anfen, nou lé palé de Victor Treffre, mé... Wi. Wè, mé sé ou ki alé la, en. Non, paske pozé mwen kèstion, paske lè ou di ke ou trapé an afinité épi la menm, alò nou sav ke Victor té tou gran pasé'w. Non, sé vré ke... Donk sa vini otomatikman, kwa. Mwen ni, jistèman, éfèktivman, mwen ni fasilité ta, mwen palé épi granmoun, bagay kon sa, mwen trè alèz épi granmoun pa rapò a tou sa. É donk, pou di zòt, Victor Treffre, Alò, nou jwenn, nou koumansé ka palé, ka échanjé. Mwen koumansé palé dè èkspéryans mwen épi danmié. I koumansé èspliké mwen. Épi mwen koumansé palé dè gran nonm ki té ka fè danmié. I di, a, man ni tan konnèt. Mé a wi, mwen konnèt entèl, mwen konnèt entèl, mwen konnèt entèl, mwen konnèt entèl. Piskè Victor sé manmay danmié menm. É donk, A, yo di mwen i té ni an bèl gwo kout tèt. Non, non. Non, ni sé dé léjann. Sé léjann. Léjann labatwa, sé pa Victor, Victor té ka, sé li frè Victor ki té ka labatwa. Mé non, ni anlo, li Victor té ka di mwen, ben, man ka kité sé moun-lan rakonté léjann yo. Non, mé lè nou té ka risivwè isi, nou té ka mori, chak fwa man té ka di sa, wi. Non, sé an bagay ki asiré, sé kè sé té an boug ki té vayan, wi. A wi. Vayan, an danmié, sé té an boug ki té vayan, vrèman. É kidonk, nou koumansé dévlopé. Épi, kon mwen mizisyen, kidonk nou, épi Jeff Bayard, nou té ka fè mizik adan dòt bagay. Épi Jeff palé mwen dè an pwojé i té ni dè fè an mizik tibwen pli diféran. Jeff sé an boug ki ka fè mizik yo ka kriyé Évolitif. Wi. Yo ka kriyé, an anglé, yo ka di underground. Yeah, underground osi, wi. Underground, sé an mizik soutéren, anba tè. É sé pa mizik ki té, mwen lé di'w, ki té koni pa le gran piblik. Sé an piblik patikilié. É donk, Jeff té bizwen ramennen sa Matinik. Paskè pou li sa té posib. I sav kè mwen té manmay bèlè. Donk, vi kè nou té ka jwé adan òkès ansanm, é nou apwoché Victor, nou koumansé palé dè pwojé-tala. É donk, sé konsa, lè Jeff monté Extreme Jam, sé an òkès kè manmay Matinik konnèt. Donk, la menm, nou apwoché Victor Trèfle, paskè i té ka mandé mwen ki moun mwen té ka wè pami sé gran nonm an vwa tipik matinitjé, vrèman, wè. Donk, mwen palé dè Victor. Épi, ni an lòt bagay mwen lé palé dè Victor. Victor sé an manmay, yo ka palé dè travay lé zasosyasyon, dè sendika, dé bagay konsa. Victor sé an boug ki fòmé kò'y atravè sé, kouman di sa ? Lé zasosyasyon, lé zòganizasyon sendikal. Trè enpòtan, sa. É bon, boug-la té ja ni kalité, i né épi kalité. Mé sé an boug ki té ni an pansé striktiré, an sèvo striktiré, òganizé. Tèt li té byen an plas. Kidonk, kon sé an mizik ki nou té ka jwé épi dé machin. Donk dé machin, élektwonik, kwa, wè. Dé mizik ki té pwogramé épi dé machin. Donk ou té oblijé rèspèkté an tram prési. É donk, Victor tonbé pil pwal, paskè sé an boug ki té ni anpil mémwa épi anpil rigè. I té rigouré. Nou té mété an plas dé sistèm pou sav a ki moman falé té antré, et cetera. Sèten apèl tanbou, et cetera, et cetera. É donk, Victor twouvé kò'y alèz adan èkspéryans-tala. Paskè sé an boug ki té ni an pansé striktiré. Alò la, chak fwa mwen té ka palé épi Victor, mwen té émèvéyé, paskè bon, sé an boug ki sav sa i ka di'w, i pa té ka anni palé pou palé. I sav sa i té ka di'w, i té ni an pansé striktiré. Vwala. Paskè souvan, le kandiraton, ou ka anni mété sé boug-la, sé boug lariralité, sé pa dé boug ki ni an pansé striktiré. Méfié'w. Sé konsa yo ka wè sé boug-la. Sa, vwala. É donk, non, non. Man travay, man frékanté Victor lanné, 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 lanné. É apré sa, donk, nou kontinyé travay ansanm. Épi an jou, i ka koumansé di mwen, man ni chanté-tala, man ni chanté-tala, man ni chanté-tala, man ni chanté-tala. Mé man di, mé Victor, ou pé fè an disk épi sa. Ou pé fè an disk épi sa. Ou ni di kouwè fè an disk. I di mwen, ou ka di sa. Épi man di, a wi, jistèman, la, man palé Jeff di sa. É Jeff, sé sa ki fè kè Victor fè prèmyé disk-la a non'y, anlè non'y menm. Wè, wè, wè. É donk, nou rasanblé dé manmay alantou'y, dé manmay épi lékèl i alèz, kontèl Éric Gernet, défen Éric Gernet, i ni mwen menm, é nou travay anlè prèmyé disk-li, Jeff, tousa. É sé sa ki bay Mi bèl jounen, et cetera, et cetera. Ah, quelle jolie journée, mi bèl jounen, quelle jolie journée, mi bèl jounen, ah, quelle jolie journée. É donk, É donk nou kontinié travay ansanm jiskaskè yo désidé fè an asosiasion pou défann travay Victor Trèfle. Bon, a la baz, man pa té la. Sé Victor ki di yo kriyé mwen, épi yo pwopozé mwen la prézidans. Donk nou té ni an asosiasion Victor Trèfle. Ah, ou vini rivé, ou pa prézidan, bay moun, non. Ou pansé sa, Georges ka gadé'w dépi talè. Non. Ah ben, nou ka fè sé oditè nou an kouté Extrême Jam pou nou pa oubliyé Péyi Mwen, épi, bien sûr, Misié Trèfle. Wè. Tala ka di fè si konsa, tala ka di fè sa konsa, tala ka di pa fè si, pa fè sa. Mwen ka mandé'w koté nou ka alé. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Tou piti, i tou piti, tou piti, i tou piti, tou piti, ou di i tou piti. I tèlman gran didan tjè mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Woy, woy, réponn mwen. Woy, woy, palé ba mwen. Woy, woy, fòk réponn mwen. Péyi mwen poko réponn mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Lariviè mwen ka rivé bò lanmè. Lariviè mwen ka rivé bò lanmè. Lariviè mwen ka rivé an lanmè. Ou an lanmè, koté ou ka mennen mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Lanmè méchan, lanmè mové, lanmè mové, lanmè méchan, lanmè mové, lanmè méchan. Ti kannòt mwen ka dérivé. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen, mennen mwen. Tala ka di fè si konsa, tala ka di fè sa konsa, tala ka di pa fè si, pa fè sa. Mwen ka mandé'w koté nou ka alé. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Tou piti, i tou piti, tou piti, i tou piti, tou piti, yo di i tou piti. I tèlman gran didan tjè mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen. Lariviè mwen ka rivé bò lanmè. Lariviè mwen ka rivé bò lanmè. Lariviè mwen ka rivé an lanmè. Ou an lanmè, koté ou ka mennen mwen. Péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, o péyi mwen, péyi mwen, ti péyi mwen. Mwen ka mandé'w koté Aujourd'hui, ce jour, jòdi-a, je décrète Mi Bèl Péyi Mwen, d'Istrem Jam, hymne national de la Martinique. Mwen ka mandé'w koté ou ka mennen mwen, péyi mwen. Koté ou ka mennen mwen, koté ou lé mennen mwen, péyi mwen. Et cet hymne accompagnera le colibri. Si rété zèl ankò. À l'abordage. Kèl joli jounen. A kèl joli jounen. Ti zipié ka volé. Volé, volé dan sièl. Pou sé moun-lan ki pa sav sa sa vé di révivans, sa vé di kisa, an fèt ? Alò, révivans, bon, sé an mo ki rantré Matinik, é ki sòti, anfen, prèmié fwa mwen wè'y, sé Ayiti. Dakò. Révivans, sa vé di renouveau. Renouveau. Ok. Résurrection. É ou ka ripati. Ou ka wè ? Bon, kréyòl-la ka pran, misié Bernabé té ka di sa. É lang nou délè i ni mo'y, épi délè fòk i kréyé dé mo, épi délè i ka pran dan dòt lang. Mé, exactement, ouais. Alò, délè i ka pran dan fransé ou òt, mé i pé pran dan dòt kréyòl osi, en. Sétadi, ni dé manmay ki ka palé kréyòl-la, swa Gwadloup, et cetera, ki délè pé kréyé an mo ki ka antré, bon. Ki ka anrichi, yo ka kriyé sa mo nèf. Voilà. Néolojism. Alò, i nèf ba nou, mé i ja la, i ja la, wè. Épi délè sé dé mo mawòt, kon Jude Duranty ka di, mo mawòt, épi ki té ja la, ki nou té oubliyé, voilà, épi ki ka viré, ou ka wè. É kontèl, pa ègzanp, awa. Tout moun konprann sa sòti Gwadloup. Mé sa té kay nou byen, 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 byen avan. Bon. Alò, révivans. Èske, bon, la ni an ti jenn la, ou sav sa vé di awa ? Wi, bon, sa. Dakò. Lè ou di, a, mé non, awa, awa, awa. Padon. Lionel, sé sa i vé di, wi oubyen non ? Quoi ? Awa. Awa, c'est non, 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 je crois pas. Je crois pas. Je crois que c'est ça, non, non. Wè, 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 bon, ka ézité. Wè, man nou santi. Wè, sé awa, awa, non, non, non. Non, awa, sé non. Awa, awa. Awa, sé non, en. Awa, apa, alò, wè, awa. Mé vi sonorité-a, ou pé konprann sé wi. Sétadi ki mouvman-tala nou ka wè, bèlè, danmié, tousa. Sa pa fèt konsa. Sa pa fèt konsa. É sa pa rivé a nenpòt ki moman. É poutji i fèt, é ki mannyè i fèt. Donk sé tibwen anlè sa nou ka di sonjé sa. Sonjé sa, paske sé dèyè travay ki ni travay, en, sé dèyè konba ki ni konba, é ni travay pou moun ki poko né. Donk travay-la pa fini. Donk sa pòtalan pou nou gadé kisa ki fèt, ki mannyè sa fèt, poutji sa fèt. Mé lè Polo di, pa ègzanp, ke anivèsè Tanbou Bò Kannal kay diré tout lanné-a pratikman, èske a sèten moman, paske zòt fizionèl plizoumwen, èske zòt ké égalman pwopozé dé manifèstasion dan le kad di bagay Bò Kannal la osi ? A, non, sé Tanbou Bò Kannal ka òganizé. Wi, wi. Mé wi. Si yo envité zòt a fè an konférans, pa ègzanp. A wi, pa ni pwoblèm, pa ni pwoblèm. Nou, dépi yo envité nou, nou ka patisipé, de tout fason. Nou ni dé bon rèlasion. Bon, aprézan, ni an épòk sa té pé ni dé sèten, kon tout ménaj, en, kon tout bagay, pé ni dé pwoblèm, mé la, nou ni bon rèlasion. Nou ni an gran dansè bèlè ka rivé la, man ka ba. Wè. Adan an ti moman, ben, nou kay risivwè dé zòt manmay, Bettina Bonheur. Non, non. Hélène Béroard. Hélène Béroard, otan pou mwen. Hélène Béroard, ka dansé byen dann. Épi Saïd Ru. Saïd. I ni an ti lien de parenté, man ka sipozé. Wi, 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 wi. Ki ké la. Épi yo lontan pli jenn ki zòt. Wi, yo pli jenn ki zòt. Konsa nou ké pran Sé twazyèm jénérasion. Twazyèm jénérasion pou wè kouman yo menm ka viv sa, paske man ka sipozé ke falé té zòt òganizé kò zòt pou ke sé manmay-la, jisteman, adéré a mannyè zòt ka wè bèlè-a, mannyè zòt ka wè péyi-a. Épi yo menm osi, sétadi ni mannyè nou té ka wè'y, épi ni mannyè yo ka wè'y, épi nou ka liannen lé dé, gran montré piti, piti montré gran. La, pa ni, kouman yo ka kriyé sa, pa ni an guerre de génération. Non, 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 non. Non, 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 non. Sinon, kout tèt ka pati. Pé ni an ti enkonpréyansion délè, mé pa ni ladjè. Voilà. Mé ès épi jénès yo, ès yo ka pòté an pli-vali pou bèlè-a, Ah, mé asiréman. Dakò. Asiréman. Asiréman. Sétadi, nou fè sa nou, jénérasion nou fè, é ka kontinié fè sa i té pé fè, sa i té pou fè, é nouvo jénérasion ka vini, i ni ta'y pou fè, en. É ki ka trasé, épi yo ni dot mwayen, dot métod, ni dé bagay yo konnet, ni dé bagay yo pé fè pli bien ki nou. Ni dé bagay nou pé fè pli bien ki yo, mé dé bagay yo pé fè pli bien ki nou. Exact. Mèsi anpil. Donk, randévou dèmen, nou ka raplé, i ka koumansé a kilè? Mé, ében, nou ka atann tout moun-lan pou 7 è. 7 è di swè. Épi danmié. Danmié. Dabò. Dabò. Épi ansuit, ké ni bèlè. Dabou dabò. Dabou dabò, dabò. Danmié, sonjé, nou pou jwenn adan danmié. Sonjé sa. É mwen ni tanbouyé, mwen ni dé tanbouyé. Sé misié Dru épi Miki. Vwala. É yo sav a ki moman pou ba kout tanbou-a, pou anvoyé kout pié monté anlè. Mèsi anpil, Miki. Mèsi, mèsi anpil, misié Dru. Wè, OK. Nous avons d'autres invités. Dakò. Si sa pa déranjé zot, nou pé prézanté sé envité-a. Yo pa bizwen kas, yo ka tann mwen, yo ka tann mwen, yo pa bizwen kas. Hélène Béroard, bel bonswè. Bel bonswè Polo, bel bonswè Lionel, bel bonswè Michel, bel bonswè tout moun ka kouté radio-a. Il y a un air de famille. À qui ? Ah, ki Béroard, c'est ce que je... Atann, mé bon. Non, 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 mé yo té ka di Hélène Assouvi, yo té ka di il y a un air de famille. Oui, mais là, c'est flagrant. Ou té ka di Hélène Dru. Ouais, Hélène Timon, on va dire, atann, mé, ah, c'est pas tous les Timon qui se ressemblent. Ouais, man pa konprann nou. Paske sé Béroard, il y a un air de famille. Oui, mais il y a un air de famille. Mais je sais, mais effectivement, je sais pourquoi en plus. Mais bon, mais il y a un air de famille. Ouais. Alò, la, aktièlman, nou kay sou Saïd. Saïd, il y a un air de famille de qui ? Non, ça se voit pas. Ça se voit pas, mais je suppose qu'il en a un. É mwen, man ka wè air de famille la. Ah ouais ? C'est un Qatarien. Ouais. Yo pa janmen di'w sa, sérieux, ah ouais. Atann, nou pa ka suiv émision. Saïd Dru. Oui, je sais. Ah oui, oui. Oui, il a dit, puisque tu as posé la question au père, est-ce que c'était... Ah, attends, on va pas... Bon, en fait, au père ou, je sais pas. Ou la oblijé fè sa, tout moun, je sais pas. Ah bah, il faut bien regarder là. J'ai rien dit. Michel, palé anfas mikwo-a, épi mété mikwo-a bien. Non, sa mérité jisteman an bel mòso, épi misié Pierre Dru, N4, Rézisté. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Si sé pa té yo, pa té ké la konsa oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Atè Sent-Mari, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Atè Ansòlé, nou ka di yo mèsi oswè-a. Ay atè Baspwent, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Si sé pa té yo, pa té ké la konsa oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Ay atè Fodfrans, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Yo té di nou bagay Négrès Badia, manmay-la. A yo té di nou bagay nèg Zabitan, manmay-la. Si sé pa té yo, pa té ké la konsa oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Tèt yo sé ta yo, tjè yo ka mennen yo, manmay-la. Vini épi prékosion, ou pé trapé kéchoz, manmay-la. Aprann fèmen djòl ou, obsèvasion ki tout, manmay-la. Si sé pa té yo, pa té ké la konsa oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansien, nou ka di yo mèsi oswè-a. Lè nou dansé bèlè, nou fè tjè nou kontan, manmay-la. Lè nou goumen danmyé, nou sové lonè nou, manmay-la. Chanté lakalennda, kriyé lanmizè nou, manmay-la. Mi sé konsa yo fè lapriyè yo toulé jou. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté, oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Priyé lézansyen, nou ka di yo mèsi, oswè-a. I ni lajénès ka kouri an zèb-la, manmay-la. I ni lajénès ka pann dèyè lajan, manmay-la. I ni lajénès ka travay san palé, manmay-la. Si sé pa té yo, pa té ké la konsa oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Rézisté, nou ka rézisté, oswè-a. Rézisté, nou ka rézisté, manmay-la. Kriyé lézansyen, nou ka di yo mèsi, oswè-a. Kriyé lézansyen, nou ka di yo mèsi, manmay-la. Kriyé lézansyen, nou ka di yo mèsi, oswè-a. Kriyé lézansyen, tout koté yo alé, manmay-la. Kriyé lézansyen, travay-la ka alé, manmay-la. Vwala, man sipozé kè sé lé jenn-lan ki di kriyé lézansyen pou di kè travay-la ka alé. Nèspa, mésyé dam? Ében wi. A ben, vwala. Yo ka fè travay-la. Nou twouvé plizyè jénérasyon la avan nou. Donk, té ni lézansyen ki tchenbé pratik-la. Épi sé ni an moman doné, ni anlo moun ki pa té anlè sa, é menm yo té ka kritiké yo fò, yo té ni anlo préjijé anlè yo, anlo vyé lidé anlè yo, yo tchenbé'y kanmenm. Ni an jénérasyon ki rivé apré, mouvman Révivans-lan ka pati di sa, an jénérasyon ki rivé apré, ki pran'y, ni an lòt jénérasyon ki pran ankò apré, épi ni lé nouvo jénérasyon ka rivé, ki la, épi nou twouvé yo ka travay, nou ka éséyé pran travay-la, gadé an ki sans i ka alé, épi wè ki mannyè nou pé fè'y vansé ankò pli lwen. Ki wòl zòt, jistèman, andidan l'AM4, Hélène Leroy? Mwen, man sékrétè lasosyasyon, èk man rèsponsab sa nou ka kriyé komisyon fòmasyon. Ah bon? Wi. Zòt ni an komisyon fòmasyon. Wi. Asosyasyon-an striktiré, nou ni plizyè komisyon ka travay andidan asosyasyon-an. Nou ni an pati ka travay anlè wouchach-la, an pati ka travay anlè fòmasyon. Nou ni tout sé kanmarad-la ka travay andidan sé lékòl-la, lékòl dansé, lékòl danmyé, lékòl mizik. Épi nou ni dé ti komisyon ka bat osi anlè mannyè nou ka viv yonn a lòt, yonn épi lòt. Komisyon-an sé an komisyon pou lasanté, lasékirité, pou nou byen épi kò nou, pou nou gadé pratik nou. Nou ni an komisyon pou jéré lajan, nou ni, wi, nou ni moun ka travay. É nou ni an létjip pou koudmen jaden osi. Hélène, mé atann, avan ou kontinyé épi Hélène, mwen té ké anvi sav sa, sa i ka pansé di sa, non, sa li menm ka fè, paskè i pa di nou sa i ka fè. Alò, mwen menm, dépi lanné-tala, mwen prézidan lasosyasyon. Manman, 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 manman. Ou prézidan l'AM4. Wè. Bravo. Jenn ti prézidan. Ah non, non, pa bay li. Donk, bon, nou ni tout an létjip, sé an jenn létjip, en. Dé manmay, alò, ni manmay ki té la dan ansyen komité dirèktè-a, ki rété, ki pran lasuit, mwen menm té za dan ansyen komité dirèktè-a, nou pran lasuit, épi ni dòt manmay ki pran dé rèsponsabilité, dé manmay pli jenn, donk, é létjip-la ka rinouvlé. L'AM4, sé an asosyasyon oti, é nou ka éséyé, nou ni an komisyon fòmasyon pou sa, nou ni osi, nou ka fè dé réinyon kad, et cetera, pou fòmé sé manmay-la ki lé pran dé rèsponsabilité, ki mannyè yo ka pran rèsponsabilité, ki mannyè nou ka wè bagay-la. É ni yonndé ki ka pran rèsponsabilité, dé rèsponsabilité dé komisyon, dé lékòl, et cetera. Épi nou la, nou ka éséyé, nou ka bat pou nou fè travay-la. Pou montré ke l'AM4, l'association Mimès Manmay Matinik, sé pa an bagay pou alé brennen fès, bagay kon sa, bagay-la ni an kad, non, sé byen. Mé sé la, jistèman, asansyon zòt, i lyé a sé ansyen-an ki pratikman fè zòt apèl-la, kwa, oubyen sé zòt menm ki di fòdré nou antré an bagay-la. Non, sa pa alé adan sèl sans, sé lé dé sans. Sétadi, si mwen pran ègzanp mwen, mwen koumansé pou di vréman milité andidan lasosyasyon, mwen té ni 18 an, mwen té za ka pratiké. Mé vréman, vréman milité, mwen té ni 18 an, 18 lanné. Paske lè nou isi, wi, non, mé mwen ka pa di boug-la 18 an. Non, i ka di mwen i té ni 18 an, donk mwen ka soté. É jòdi-a, mwen la, alò nou, yo fòmé nou, et cetera. É ni an travay ki fèt avan. Ni an travay ki fèt, wi, ni an travay ki fèt. Épi, nou, lè nou santi kò nou, lè mwen menm mwen santi kò mwen paré pou pran dé sèten responsabilité, mwen pran yo. Sa pa té ni an obligasion, ni an, délè té ni dé nésésité, donk nou fè'y pa nésésité, mé kon anlo bagay. Épi nou té bien lé osi fè'y. Mé lè ou pran, donk, responsabilité. Responsabilité-tala, es sé an espès de challenge ba'w pou fè ankò mié ke sa lé ansien-an té ka fè ? Non, sé volonté, é mwen ka pansé mwen pa tousel, andidan divès asosiasion, ni pliziè jenn manmay ki ka pran dé responsabilité, sé fè vansé, sé manmay-la ki té la avan nou pozé dé baz. Chak jénérasion ka pozé an séri baz, é nou menm nou lé, ében, fè vansé sa yo pòté a, épi aktializé'y pa rapò a sosiété-a osi nou ka viv la, paske sosiété-a ka chanjé, nou pa an konpétision épi pèsonn, sé vréman fè travay-la vansé. Objektif-la, sé vréman ki bèlè, danmié, Kalinda viv an tè Matinik, yo bien anchouké atè Matinik, épi ki nou kontinié fè piti konsa. Donk sa kay, pa egzanp, pa rapò o rézo sosio, kominiké titak plis, sétadi pwomouvwa karéman bèlè-a, danmié-a, Matinik, épi Liwon Latè, kwa. Nou ni an komision pou sa osi. Dakò. Mé nou ni an komision pòté nouvel ki trè aktif anlè lé rézo. Si zot ka alé anlè paj Instagram l'AM4, anlè paj Facebook l'AM4, zot kay wè sé dé paj ki dinamik. Jòdi-a, menm sit-la, nou riwè sit-la pou nou rann yo dinamik, pou sa alé épi manniè moun ka woulé jòdi-a, kwa. Mé ni an bagay ka rivé, talè-a nou palé épi Jean, jisteman, di sé bagay-tala, i ka espliké nou ke ni pliziè sélil, pa egzanp, Riviè-Pilot ou ni yonn, et cetera. Mé kowòdinasion ou ki administrativ la, es délè zot ka gadé kouman sa ka fonksioné, zot ni an riga anlè sa ka pasé andan sé komin-lan ? Wi, alò déja, a nivo òganizasion, direksion lasosiasion, tout responsab strikti, donk responsab lékol, responsab komision, tout moun ka patisipé adan sa nou ka kriyé komité direktè lasosiasion. Kidonk nou an lien. Nou an lien, nou ka palé prèsk tou lé jou. Nou ka palé épi sé manmay-la, chak lè ni an pwopozision, an lidé, an bagay, nou ka bokanté, nou ka palé anpil. Délè moun ka di nou ka palé twòp. Mé sé palé ka fè bagay-la vansé osi, paske sé konsa nou ka konprann kò nou, é sé konsa nou ka rivé pran dé désizion. Kisa ki pousé zot vè le bèlè é vè asosiasion-tala, ki sé lasosiasion Mimès Manmay Matinik ? Papa, manman, lafanmi, an kopen, an kopin ? Mwen, mwen té ni an sansibilité pa rapò a fanmi mwen, sé an fanmi mizisien, donk mwen té ni an sansibilité épi mizik, é piti a piti, mwen rapwoché kò mwen di tradision Matinik, é mwen antré an bèlè-tala, mwen antré, sa ka fè 10 lanné mwen an bèlè, sa pa fè lontan. É mwen té ja ni an sansibilité, lè mwen antré l'AM4, mwen dékouvè osi pati militan. An koumansman, mwen té vini dansé. Épi apré, mwen dékouvè pati militan-an. É mwen, sa té ka konvyenn mwen. Mwen té dakò épi lign lasosiasion, mwen té dakò pou woulé épi lasosiasion. Piti a piti, mwen pran responsabilité, mwen angajé kò mwen. É pli mwen ka aprann, pli mwen anvi angajé kò mwen. Wè. Mé jisteman, é sa, koté militan i ka palé a, jisteman, es sé sa ki an priyorité, oubien ni le koté artistik é kiltirel ki an priyorité ? Paske ni tandans militant-la osi, en, sé, ke ou lé ke ou palé, sé an défans d'un territoire, on va dire. Mwen ka pansé fok pa disosié. Sétadi ki kilti Matinik adan an sitiasion jòdi jou, oti, pa jòdi jou selman, dépi lanné épi lanné, oti, sé pa, si ou lé, sé pa kilti Matinik ou ké wè douvan douvan adan sa ka pasé Matinik. Nou ka wè plis, ni anlo éfò ki fet. Ni anlo éfò ki fet, ni an bel travay ki za mennen, é nou ka wè'y plis. Mé sé toujou pa li ki o pi douvan andidan sa ka fet Matinik. É épi mondializasion ka rivé a osi, i ni anlo kilti ka vini dot koté, ka rantré andidan pep-la. Donk, sa, nou ka alé épi dé kondision oti nou pa ka jéré an péyi, nou pa ka jéré, nou pa ni fòséman an politik kiltirel ki ka bazé asou dé fondok ki ni Matinik. Kidonk, nou ka òganizé kò nou pou nou fè'y viv. I ni koté militan, paske nou, milité, sé aji pou an bagay. Évidaman, wè. Nou ka aji pou kilti-tala viv, pou i anchouké atè Matinik. Malgré sitiasion ka woulé a. Donk, nou ka bat pou sa. Donk, i ni koté militan, I ni, de tout fason, pratik-la ka dévlopé aspè artistik-la, piskè i ni dansé, i adan, épi i ka pèmèt nou osi alé adan larèl spirityèl-la, ki lé di, i ni an mannyè wè lavi atè Matinik, ki sé ansyen-an dévlopé nan tout divès pratik, ou ka ritwouvé nan gomyé, ou ka ritwouvé nan danmyé, ou ka ritwouvé nan bèlè, ou ka ritwouvé nan jaden, ou ka ritwouvé lawòttay, et cetera. Sé menm lèspri-a, délè yo ka di diféraman, mé menm lèspri-a i la. Menm lakuizin-lan, kuizin-lan, sé an mòd de vi, sé an mannyè wè, an mannyè swen kò, et cetera. An mannyè wè lavi-a, an mannyè viv épi laliwondaj nou, épi tou sa, ou ka ritwouvé sa andidan chak, é bèlè, danmyé, ka pèmèt nou, sé an pasaj, sé an lapòt ki ka pèmèt nou rantré andidan larèl-tala osi. Mé jisteman, lè man ka kouté zòt, lè man ka kouté'w osi, sé ke, éfèktivman, nou ka konstaté ke Matinik, sé konsi sé an éponj, nou ka absòbé tout bagay ki ka rivé de l'extérieur. Mé pou chanjé mantalité-tala, ès sa pa kay nésésè de, comment dirais-je, enkilké sé tjanmay-la ? Voilà, paske sé a pati di yo ke zòt kay pé chanjé larèl-la, kwa. Man ka ri paske, non, man kwè Hélène ka ouvè zyé'y gran, pou di, ka té kréyòl sa, misyé. Mé non, mé, tu vois, mwen, man ka wè konsa, man ka wè zyé'y gran ouvè konsa, ka gadé. Mé non, mé mwen, man ka wè pito kon bòn volonté, jisteman, i ni di antré adan sa. Paske sé vré, sa té ka ridikil, mé i ka fè'y, tu vois. Donk, ah ben, alors, pas du tout, en plus, non, vraiment. Mé Hélène, mé réponn anlè sa, i di, jisteman, ès le simple fait ki ni tout sé enfliyans, ès an kèlke pa, ou pa pansé ki travay-la ankò pli rèd la, aprézan ? Travay-la ankò, man pa sav si i pi rèd, pas sé moun-lan ki té la avan nou, yo goumen kont nou menm, ki lé di, yo goumen kont vyé lidé ki té ni anlè bèlè, moun Matinik, ki té ka di moun Matinik pa dansé bèlè, pa machin, pas sé té bagay vyé nèg, kisa sa yé sa. Kidonk, ba mwen, goumen kont lidé andéwò, oubyen goumen kont lidé andidan, bon, anfen, man pé pa konparé, man pé pa konparé. Pa kont, sa ou ka di, sa pòtalan. Mannyè nou ka fòmé sé ti manmay-la ka vini a, é nou, nou ka fè an travay, mé dòt asosyasyon osi. Manmay bèlè an jénéral, nou ka fè an travay pou fòmé sé ti manmay-la dépi yo tou piti. Nou ni lékòl ti manmay, jenn manmay, la M4, nou ni lékòl ti manmay, jenn manmay, nou patisipé, épi sé manmay-la ki édé mété bèlè o bakaloréya. Donk, sé dé mannyè osi fòmé sé ti manmay-la. Lè nou ka òganizé koudmen an jaden, nou ka fè sé ti manmay-la vini an jaden osi, nou. Épi manmay la M4. Mé rasiré nou, Hélène, wi, opsyon-an mentni toujou, paske kréyòl-la, i ja fini évidan, mé ès i mentni o bak toujou, opsyon bèlè-a ? Man pa kwè, mé sa pa lié a Matinik sèlman. Sa sé an bagay Lafrans mété osi, lé zopsyon, sa yo té ka kriyé lé zopsyon fakiltativ. Bon, ni an séri ki pa andidan sé pwogram-la ankò. Bon, opsyon-an, sé té an mannyè rantré é pou menyen ti manmay. Sé té objèktif sé manmay-la a lépòk, sé té rivé rantré andidan lékòl-la, é nou trapé anlo bagay, pa sèlman an bèlè, mé, pa ègzanp, mwen, man ni lokazyon, lè man té lékòl, man trapé les aménagements de programme. Oti nou té ka aprann an pati listwa Matinik. Wi, wi, wi. Bon, mé sa rantré, sé té menm stratéji-a, sé té pèmèt moun andidan lékòl-la, éséyé menyen yo andidan lékòl-la, piske yo ka pasé anlo tan lékòl, éséyé menyen yo andidan lékòl-la. Mentnan, sé an stratéji. Aprézan, sé pa la stratéji, ki ni divès stratéji ki ègzisté, ni dé manmay ki entèvyenn dan lé zékòl primè, mé pa sèlman la M4, en, é pa sèlman bèlè, danmyé, é kannaval, et cetera. Yo ka rantré andidan sé lékòl-la pou mennen sé ti manmay-la adan. Sé an gwo travay. Épi sé ti manmay-la, sé jenn manmay-la osi, sé pétèt an gwo mòso osi fòk nou pran, ki lé di lè ou wè yo pran ant 11 épi 18, 19 an, é travay épi yo, entérésé yo, ba yo gou andidan sé pratik-la, fè yo wè ki yo pé twouvé dé bagay ki pé pòtalan ba lavi yo apré, et cetera. Ékonomik, ke sa vini an sèktè ékonomik osi, poukwa pa ? Osi, osi. Sétadi ki bagay-la pa fèmen, mé objèktif-la, sé menyen an maksimòm Matinitjé dépi piti, piti, gran, matirité. É donk, sé éséyé mayé an maksimòm, anchouké sé pratik-la épi an maksimòm manmay, adan an maksimòm manmay pou yo pé fè'y viv. Fè'y évolié, kwa. Fè'y viv, fè'y évolié, et cetera. Mé nou ka di Lionel an bèl woulo bravo. Wi, wi, a wi, mé mé i ka fè an éfò, sa bèl. Mé man ba'y zikinòk dèyè tèlman pou i palé. Non, il n'est pas gêné, maintenant, i ka palé. Bon, sa ou konprann. Sa bon, sa bon. Rigolé, mé pa mò. L'abordage. Rigolé, mé pa mò. Lapli tonbé, wosé janm pantalon. Rigolé, mé pa mò. Sa ki konnèt pa ka palé ankò. Rigolé, mé pa mò. Ay, tan fè tan, Bondyé tan kité tan. Rigolé, mé pa mò. Pawòl-la ka di wè mizè pa mò. Rigolé, mé pa mò. Pawòl-la ka di wè mizè pa mò. Rigolé, mé pa mò. Fanm-lan di mwen pran kouraj, pa kouri. Rigolé, mé pa mò. Man sa pléré, pa sa pléré ankò. Rigolé, mé pa mò. Man sa pran fè, pa sa pran fè ankò. Rigolé, mé pa mò. Sa ki rivé latè Matinik la. Rigolé, mé pa mò. Sa ki rivé Madinina, Bondyé. Rigolé, mé pa mò. Chatenn tonbé, i pa ka rilévé. Rigolé, mé pa mò. Yo di mwen sa, Bondyé, an pa sa tann sa. Rigolé, mé pa mò. Travay vini ra kon on nèg zyé blé. Rigolé, mé pa mò. Sa ki pa ni ka graté pou trapé. Rigolé, mé pa mò. Sa ki trapé ka goumen pou tchenbé. Rigolé, mé pa mò. Sa ki pa ni ka graté pou trapé. Rigolé, mé pa mò. Sa ki trapé ka goumen pou tchenbé. Rigolé, mé pa mò. Yo di mwen touris, man gadé an tou tris. Rigolé, mé pa mò. Mé ni lajan, mé ou pa ka touché. Rigolé, mé pa mò. Bizo ritjen pou pyé ritjen osi. Rigolé, mé pa mò. Man sa pran fè, pa sa pran fè ankò. Rigolé, mé pa mò. Man sa pléré, pa sa pléré ankò. Rigolé, mé pa mò. Labou anlè mwen, sé tout lò mwen, Bondyé. Rigolé, mé pa mò. Lapo mwen bous, tout zo mwen an travè. Rigolé, mé pa mò. San mwen asid, tout lachè mwen anmè. Rigolé, mé pa mò. Man pa pèsonn, sé sa yo déklaré. Rigolé, mé pa mò. Man san travay, sé sa yo désidé. Rigolé, mé pa mò. Fò nou di mwen, man pa pèd métyé mwen. Rigolé, mé pa mò. Man sa pléré, pa sa pléré ankò. Rigolé, mé pa mò. Man sa pran fè, pa sa pran fè ankò. Rigolé, mé pa mò. Bènwa rété déklaré i sové. Rigolé, mé pa mò. Pa ni Bondyé, sé dyab ki ka mennen. Rigolé, mé pa mò. I pran difé dèyè lapòt légliz. Rigolé, mé pa mò. Soukwé grendé, sé bandjè ki touché. Rigolé, mé pa mò. Kraché anlè, i tonbé dan figi'w. Rigolé, mé pa mò. Tjenbwa Bènwa, fésé Bènwa atè. Rigolé, mé pa mò. Man sa pran fè, pa sa pran fè ankò. Rigolé, mé pa mò. Man sa pléré, pa sa pléré ankò. Rigolé, mé pa mò. Ay, tan fè tan, Bondyé tan kité tan. Rigolé, mé pa mò. Ay, tan fè tan, Bondyé tan kité tan. Rigolé, mé pa mò. Nowèl rivé, konprann sé kannaval. Rigolé, mé pa mò. Pa ni papa, pa ni manman ankò. Rigolé, mé pa mò. Jinèt di mwen i twouvé an travay. Rigolé, mé pa mò. I konstaté lajan i ka pran léchèl. Rigolé, mé pa mò. Rad li chanjé, bonjou i chanjé osi. Rigolé, mé pa mò. Lapli tonbé, wosé janm pantalon. Rigolé, mé pa mò. Lapli tonbé, wosé janm pantalon. Rigolé, mé pa mò. Sa ki konnèt pa ka palé ankò. Rigolé, mé pa mò. Sa ki konprann ka priyé pou kò yo. Rigolé, mé pa mò. An vérité, mwen tèlman poko mò. Rigolé, mé pa mò. An vérité, mwen tèlman poko mò. Rigolé, mé pa mò. An vérité, mwen ti jan poko mò. Lime Kat, Rigolé, mé pa mò, épi misié Pierre Dru. Swaré bèlè-a, sé an moman oti nou ka mété kò nou alantou bèlè, alantou pratik bèlè, nou ka mété kò nou ansanm. Sétadi pa ni piblik, pa ni spèktatè, sé la, nou ka kriyé sa lasistans. Sétadi ke tout sé manmay-la ki la, yo pé fè omwen an bagay, sé voyé lavwa dèyè. Donk, tout moun enpliké adan bagay-la, vwala. Sé o maksimòm. Otan ki nou pé voyé lavwa dèyè, bat lanmen, et cetera. Sa ka kréyé an espès d'énèji. Wè, dinamik, kwa. Ansanm. A wi. É ke lè nou sòti la, nou pou sòti pli byen ki lè nou antré. Sof Michel, paske adan dòmi-a, man ka défijiré. Sa. Sé pa bagay malpwòp ki la, non, paske man ka wè lèspri'w, ou ni lèspri mannikou, lèspri mannikou ou ni an la, wè. Yo di'w sé an jé, yo di'w sé an jé. Wi. Mé bon, lanmen mwen pé chapé. Ay, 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 ay. Donk, apré, donk, dòmi-a, donk, bèlè-a. Bèlè-a ka ouvè. Alò, bèlè-a osi, manmay abitié. Sé lé zinisyé osi, menm. Manmay abitié, wi, ké i dansé. Aprézan, ayen pa ka anpéché dé manmay ki anvi fè an ti lawonn. Konsa té ka fèt avan, yo té ka kriyé sa dèyè won. An ti dèyè won, pa dèyè. I ni sé manmay-la abitié kay dansé, mé sa pa anpéché mwen, mwen asou koté, mwen anvi fè dé ti pa. Mwen ka fè dé ti pa épi kanmarad mwen asou koté. Sa, sé konsa nou ka aprann osi, sé konsa, ni dé manmay sé konsa yo aprann. Donk, sé konsa nou ka aprann osi, ayen pa ka anpéché sa fèt. Fodra nou osi nou ritouvé lèspri-tala, osi, i ni bagay-la ka alé, mé akoté, man pé fè, man pé aprann osi, man ka gadé, man ka éséyé viré fè asou kò mwen, et cetera. Sa pa ni pyès pwoblèm. Mé ou ka rijwenn sa ou té di mwen, sétadi ki sa ki ka fèt andidan wonn-lan, kanmenm, il faut respecter, mé, pa ègzanp, klobay-la, ou pé pa enpwovizé andidan wonn-lan. Ou anvi dansé. Èske pandan sé dansè-a ka dansé, ou pé antré adan osi? Non, misié, non, mé sé la, atann, ou ka fè bagay ou déwò. Sé sa yo fini èspliké'w. Non, mé mwen konprann, mé jisteman, man ka touvé an kèlkèpa ni an non-sans, anfen, mwen, sé... Non, mais par rapport à ce qu'il disait tout à l'heure, en fait, il disait qu'avant que les majors ne puissent arriver, eh ben, les gens peuvent s'exprimer. Non, i té ka palé di danmié. Alò, atansyon, fòk ou konnèt kòd-la. Ah bon? Fòk ou konnèt sé kòd-la. Fòk ou antré la konsa la. Fòk ou antré. Lè mwen di manmay an koumansman ka antré, sé dé manmay ki za adan an larèl oti yo ka aprann. Dakò. É ki yo ka vini andidan danmié, é jòdi jou nou pa ni an chay pratikan. Si nou lé fè viv pratik danmié-a, menm dé manmay an koumansman, nou ka òganizé pou yo pé rantré jwé, é ki yo menm andidan danmié ni an aprantisaj ki pétèt ka alé pétèt an lòt mannyè épi bèlè, sétadi ki ou ka aprann osi pandan goumen-an, et cetera, ou ka aprann épi manmay-la ki la épi'w ka fè'w jwé. Donk, sé manmay-tala kay pé èsprimé kò yo, épi dé manmay oti yo toujou ni an abitié épi yo. Dakò. Andidan swaré, lè swaré bèlè-a ouvè, lè konbatan lé pli abitié ka antré, yo pé ké antré, paske la sé lé pli abitié ka jwé. Évidaman. Bon, lè ou wè bèlè-a ka ouvè, bèlè-a ka ouvè, lé manmay abitié ka antré. Adan sa, la kowòdinasyon fè an gwo travay, nou ka di lonnè rèspé ba tout sé asosyasyon ki adan, é i ni dé, sé ansyen-an, nou kay woulé anlè sa la kowòdinasyon mété, sé ansyen-an kay ni plas, sétadi an ansyen ka vini, misié Benoît Rastocle ka vini, misié Félix Casimir ka vini, yo ka jwé lè yo lé. Sétadi, kòm sa, pétèt ni dé boug ki trè bon, mé pa ègzanp, sèktè mizikal-la, i limité kanmenm. Sé pa nenpòt ki moun ki asiz anlè tanbou-a la. Paske ni dé boug ki fò, ki la, ki asisté dé boug ka di, mé, bagay konsa, konsidéré. Ni dé boug ka jwé tanbou, Matinik, ka jwé tanbou bèlè, en. Wi. Wè, wè. Mé sé dépi ou konnèt, dépi ou pa ka kasé énèji-a ki nou ka éséyé enstalé a, pa ni pwoblèm. Dépi ou sé an manmay bèlè, ou sé an manmay ki konnèt mannyè bèlè ka woulé, sa pa ka, kouman di, sa pa ka kasé énèji-a, paske nou ka éséyé kréyé an bagay ansanm, oti tout moun-lan ka éséyé monté ansanm. Donk, dépi sa pa ka kasé énèji-a, sé manmay-la, nou ka vini, fodra i ni bèlè, i ni an réglaj adan. Sé pa an konpétisyon non pli. Sé pa an konpétisyon, i ni an réglaj adan. Sé pa dan bwat de nuit ou yé non pli. Non, mé sa, ou sav ni boug, paske an fwa mwen té vini, mwen té an danmié, bas gondo, bagay konsa, ni boug ki ka di'w, misié bon, a, tanbou-la. Anfen, sé sa i ka di. Si ou mété'y la, é pétèt pa sa i ka fè. Mé sa, kòm man ka di'w la, sa pa èskli ke ni dé boug osi ki... Wi, pétèt ni dé manmay ki ni pratik-la, épi nou pa sav. Épi nou pa sav, oubyen yo arété jwé pandan an moman, et cetera. Ba, sa ka rivé, sa ka rivé, wi. Apré, tout asosyasyon ouvè pou sé manmay-la ki délè sispann pratik-la, ki anvi ripran, pou yo vini, pou fè yo konnèt, épi pou gadé ki mannyè nou pé travay. Tout asosyasyon ouvè pou sa. Épi délè ni an ti travay osi, an ti travay pasyans, ki lé di, lè ou ka rivé adan swaré bèlè, swaré bèlè, sé, nou ka pran bèlè a 9 è. Si ni moun, nou la jik jou, anfèt. Èk délè, ni dé manmay ki pétèt té ké lé pasé a an moman prési, é won bèlè-a, sé dé tanbouyé, dé bwatè, é jòdi-a, sé dé tanbouyé, dé bwatè, an lavwa, épi uit moun ka dansé. Kidonk, ou pé pa, fok moun atann, an fet, sa nòmal. Nou ja mété ni an larel, anfen, sé manmay lakowòdinasion, ni an travay ki fet, yo ja mété an larel. Nou sav, nou ka fè sis dansé. Pou apré, dot moun pé sòti, moun ka sòti, moun ka antré. Bon, ni an ti òganizasion enfòmel ki an plas pou pèmet moun évolié, vwala, pou an maksimòm moun pé èsprimé kò yo. Apré, ni osi pasians, yonn a lot, yonn épi lot, respé nou ni ba sa ki té la avan. Anfen, mwen pa sav, mwen, misié Georges Dru bizwen chanté, mwen, Hélène ka chanté, bon, pétet mwen kay kité plas ba'y osi. Anfen, sé sa osi, prensip, lonnè, respé, sé sa osi. Wi, wi, wi. Viv bien. Alò, é ni an manmay, man ka pansé i an Frans, yo ka kriyé Will Am, i anlè YouTube, ka di nou konsa, eske zot ka fè dé swaré bèlè, dé swaré pandan lé grann vakans? Ah. Wè, kontrèman a Lionel, li pa mété pandan lété. Nou, la M4, nou pa fè swaré pandan grann vakans. Sé pa périod nou, pas, pou moun sav, lakowòdinasion Lawonn Bèlè ka fè an kalandriyé. Oti chak asosiasion ka vini, ka pwopozé dat swaré bèlè'y. Sé pou yonn pa jennen lot. Kidonk, ni swaré bèlè ka fet pandan gran vakans, i ka sanm mwen ni swaré bèlè ka fet pandan gran vakans, ni moman bèlè osi ka fet pandan gran vakans, mé nou, la M4, nou pa ni swaré bèlè pandan gran vakans. Bèlè-a nou doubout, nou bien doubout. Bèlè-a nou doubout. Kriyé nou bien doubout. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé nou bien doubout. Bèlè-a nou doubout. Kriyé manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé manmay lawo. Bèlè-a nou doubout. Woy, woy, manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. Anlè latè-tala. Bèlè-a nou doubout. Adan péyi-tala. Bèlè-a nou doubout. Nou vini pou nou palé. Bèlè-a nou doubout. Nou vini pou nou kozé. Bèlè-a nou doubout. Woy, woy, nou bien doubout. Bèlè-a nou doubout. Way, way, nou bien doubout. Bèlè-a nou doubout. Nou sòti atè Lafrik. Bèlè-a nou doubout. Nou sòti Lapiramid. Bèlè-a nou doubout. Nou janbé dlo nou rivé. Bèlè-a nou doubout. Nou janbé dlo nou rivé. Bèlè-a nou doubout. Nou rivé Ozamérik. Bèlè-a nou doubout. Nou rivé Lamatinik. Bèlè-a nou doubout. Ay kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé an bèlè-a. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé an bèlè-a. Bèlè-a nou doubout. Man gadé nou poko mò. Bèlè-a nou doubout. Man gadé nou poko mò. Bèlè-a nou doubout. Woy, woy, manmay bèlè. Bèlè-a nou doubout. I rété sa ki doubout. Bèlè-a nou doubout. I rété sa ka tjenbé. Bèlè-a nou doubout. Man kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Machin-lan pa krazé nou. Bèlè-a nou doubout. Yo tiré chenn an pié nou. Bèlè-a nou doubout. Yo tiré chenn an pié nou. Bèlè-a nou doubout. Yo mété'y adan tèt nou. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout, nou poko mò. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout, nou poko mò. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an lavi-a. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an lavi-a. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an lèspri nou. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout, nou ka maché. Bèlè-a nou doubout. Ay kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Rézisté, nou rézisté. Bèlè-a nou doubout. Ni sa ki tonbé, Bondié. Bèlè-a nou doubout. Ni sa ki rilévé. Bèlè-a nou doubout. Sèbi-a nou ka pòté. Bèlè-a nou doubout. Lendò-a nou ka pòté. Bèlè-a nou doubout. Drapo-a men nou lévé. Bèlè-a nou doubout. Sé nou ki rasin kas. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an bèlè-a. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an bèlè-a. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an lalin klè. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an sendika. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout an tribinal. Bèlè-a nou doubout. Kriyé sé manmay-la. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout, nou ka travay. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout, nou ka travay. Bèlè-a nou doubout. Yo konprann nou té ké mò. Bèlè-a nou doubout. Yo konprann nou té ké mò. Bèlè-a nou doubout. Nou doubout douvan nonm-lan. Dènié fwa, sété an 2019. Atann, té ni Covid, Polo, ba mwen chans. Sété an 2020, sété Antré an wonn-lan. Sé pa sa ? Antré an wonn-lan. Antré an wonn-lan. Antré an wonn-lan. Wè. Mé tout moun-lan rivé antré an wonn-lan, an moun kon mwen, si mwen té vini, mwen té ké antré an wonn-lan konsa. Alò ke, ou ka réponn lavwa, ou ka bat lanmen, ou an wonn-lan. A, mé sa ki ka bat la, réponn. Wè, yo pito pa adan, en. Yo pa adan wonn-lan, yo déwò di wonn-lan. A non, sé yo ka fè won. Sé yo ka fè won. Mé wi. Dakò. Pas sé dansè-a ka fè an won, mé lasistans ka fè an lòt won, é sé konsa énèji-a ka rété andidan. Wè, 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 éfektivman. Paske man tann sé Wikò, man tann té ka èspliké an fwa, i ka di'w ke menm sèk-la menm, lè yo ka dansé, ki bèl, ki, et cetera. Si ou lé, sa ni an espès d'espas de vibrasyon ki sakré, kwa. Wè, mé pou sa, fòk ou fè anlè tè-a menm. Si ou fè anlè béton. Non, mé sé prensip-la, kwa. Prensip won, tout sivilizasyon ka di sa. Sé won, andidan won, sé an koté ou ka tchenbé sé énèji-a, ou ka pé maché. Donk, sa pa pou ayen, man ka pansé zansèt nou fè dé dansé é nou ka plasé délè, menm lè nou ni an goumen Matinik, lè ou té lékòl, ou té ka goumen. Sé an won ou ka fè, é sé latèt ou ka chofé plis, pi sé, ou ka wè, donk tout moun alantou, yo pa janmen o karé. Mé menm ring-lan karé, mé sé an won lè ou... Mé an danmyé-a, nou ka wè sa, é an swaré bèlè, nou ka wè sa anpil. Anmizi anmizi danmyé ka monté, ou ka wè moun ka vansé, épi won-an ka fèmen, épi an moman moun ka koumansé bat lanmen, sé la bagay-la ka monté. A wi, épi sé la ou ka wè bèl jé. Sé la ou ka wè. É sé konsa, ni moun ka vini délè, yo ka di, a wè, man touvé, bòf, sa pa té o top, sa pa té ni chalè, kisa sa yé sa. Mé anfèt, sé nou menm ka fè chalè-a. Sé nou menm ka fè'y, donk nou ka sanblé. Wè, wè. Mé pa egzanp, o débi bagay-la, ou ka di espas-la, ou di ouvè ba moun ki lé eskisé, bagay konsa. Donk, a la limit, bagay-tala, fòdè pa ni moun konplèksé an bagay-tala. Lè ou antré an sa, fòdè ou sav sa ou... Non, lè nou, man ka ridi ankò. Lè nou ka di i ouvè, nou ka di i ouvè ba manmay ki za ka antré adan an démach. Alò, swaré bèlè-a, sé manmay abityé. Danmyé-a, i ké ni an moman tan pou dé manmay ki an koumansman, sétadi ki za koumansé rantré adan aprantisaj-la. É k'apré, ké ni lé pli abityé ké rantré osi. É nou ké jwé épi, lé pli abityé ké jwé épi manmay an koumansman, é ki yo ké jwé ant yo osi a an moman doné. Donk, sé bagay-la ni, mé sa té ka alé konsa dan la tradisyon. Lè ou ka tann sé ansyen-an palé di danmyé, di danmyé déja sèlman, yo ka di'w, ou ni an mizé ka alé, danmyé an mizé ka alé. Wi, wi, wi. Épi lè ou wè minui, 1 è, 2 zè di maten pran, lé gwo konba sérié ka, sé la lé gwo majò ka antré, sé la lé gwo mapipi ka antré. Donk sé an modèl nou pran, mé ki ka suiv sa la tradisyon té ka, sa ki té ka fèt dan la tradisyon osi. É an bèlè, dan la tradisyon osi, sé manmay abityé, manmay ki konnèt. Épi délè ou ni, ou dèyè won, ou ka fè dé ti pa. Délè sé la yo ka wè, yo ka gadé'w, di sa yo di nou. É misyé Félix, et cetera, sé la délè yo ka gadé'w, épi yo ka di'w vini fè an kou. Ou ka fè an kou, épi apré ou ka kité plas-la ba yo ankò. Dakò. Mé piti a piti, yo ka fè'w antré. Donk sa ni, i ni anlo pasyans. Sé pa anni vini, sé pa an bagay ou ka konsomé. Sé an bagay ou ka konstwi, é ou pa konstwi jou-a menm sèlman, ou ka konstwi délè anlè plizyè lanné, anlè plizyè mwa. Sé pa an bagay ou ka vini, ou ka pran, épi ou ka rikraché apré. Non, sé vréman, sé pou sa manmay-la ka vini an won, ka vini lasistans, i adan. Si ou wè i fè lavwa dèyè, épi i bat lanmen, é swaré-a ka monté. Li menm ka sòti, li menm ka sòti la ka di, a wè, fodra mwen viré, fodra mwen viré, pwochen swaré bèlè man la. Mé sa ka menm sisité vokasyon, yo pé vin fè yo enskri kò yo. Mé wi, mé wi. Et cetera. Sé souvan sé konsa. Sa pa, wè, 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 sé moun-an. Mé pou sa, fòk yo vini. Sé sa. Donk sa ouvè ba tout moun, fanmi. Wi. Paske pafwa man kwè dé manman épi ti manmay, tousa, san pwoblèm. Man ka vini épi ich mwen ki tou piti adan pousèt li. Donk sa ouvè ba tout moun, pa ni pyès pwoblèm, antré-a lib, kidonk moun pa péyé ayen. Sèl bagay, nou ka envité moun pran ti lanmonné kanmenm pou ba sé moun-lan fòs, sa ka vann adan maché-a, bwè manjé nou ka vann, manmay bò kannal pétèt ki la osi, ki kay vann dé bagay. Nou ka éséyé fè prensip-tala viv osi. Sa ka patisipé adan yonn a lòt, yonn épi lòt la. Sa nou ka kriyé lékonomi sikilè. Sé sa. Vwala. Michel, pou... Ou sa ou pa amenn lajan an pòch ou? Pou, non, mé ou menm, pou danmyé-a, fò pa ou vini armé. Poukisa, man tounen an razwa? A ben wi, fò pa ou vini armé. Nou pa armé, manmay-la, kisa ka rivé yo? Yo armé, nou pa armé. Manmay-la, kisa ka rivé yo? Yo armé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. 5 févriyé, tout pèp-la déwò. Yanmé, nou pa armé. 5 févriyé, tout pèp-la déwò. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou dinité. Yanmé, nou pa armé. Woy, pèp-la ka maché pou dinité. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou ni rèspé. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou ni rèspé. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Wa di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Pasé pa lari La Répiblik. Yanmé, nou pa armé. Mwen pasé pa lari Yves Goussard. Yanmé, nou pa armé. Anlè boulva Jénéral de Gaulle. Yanmé, nou pa armé. Anlè boulva Jénéral de Gaulle. Yanmé, nou pa armé. Ay, manman, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Manmay-la, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Lakrimojèn pou dérayé mwen. Yanmé, nou pa armé. Lakrimojèn ka dérayé mwen. Yanmé, nou pa armé. Ay, manman, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Manman, manman, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou dinité. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou ni rèspé. Yanmé, nou pa armé. Mé di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Fòk zòt di mwen kisa ka rivé yo. Yanmé, nou pa armé. Gad mobil ka maché douvan pèp-la. Yanmé, nou pa armé. Gad mobil-la maché douvan pèp-la. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la maché douvan gad mobil-la. Yanmé, nou pa armé. Gad mobil-la tjilé douvan pèp-la. Yanmé, nou pa armé. Gad mobil-la tjilé douvan pèp-la. Yanmé, nou pa armé. 5 févriyé, tout pèp-la déwò. Yanmé, nou pa armé. 5 févriyé, tout pèp-la déwò. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou dinité. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou ni rèspé. Yanmé, nou pa armé. Pèp-la ka maché pou ni rèspé. Yanmé, nou pa armé. Ay manman, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Mé manman, mwen di'w mwen o konba. Yanmé, nou pa armé. Armé, nou pa armé. AM4. Poutji AM4 ? Poutji AM4 ? Talè, misié Georges dwé ba'w définision. Ah, c'est à moi que tu poses la question. Bah, parce que, mais attends, sé ou man ka gadé. Tu n'as pas retenu la leçon de Association Mimès Manmay Matinik. Ah, mais, ben, voilà, sé sa, mé sé sa nou ka mandé'w. Ben. Sé an kèsyonè. Ouais, paske lendi, kèsyon, OK, la, lendi. Ah ouais ? Donk, man ka ba'w kèsyon, donk, pou bien travay, é DKB, sa vé di kisa ? Ah, je me rappelle plus. Danmyé Kalenda Bèlè. Danmyé Kalenda Bèlè, d'accord. Ah, BKB, hein. Ouais, franchement. Non, mais attends, il l'a dit qu'une seule fois. Si ou lé fè an ti révizion, ou ka alé anlè am4.fr. D'accord. Ah, mais ça tombe bien parce qu'il y a quelqu'un qui demandait s'il y avait un site internet, Facebook, des trucs comme ça. Wi, alò, nou ni an sit entènèt. Sit entènèt-la, sé am4.fr. É nou ni an paj Facebook èk an kont Instagram, é mwen kwè lé dé, sé Mimès Manmay Matinik ki non yo. D'accord. Alò, pétèt Facebook-la, i an rikonstriksion, paske nou trapé an ti pwoblèm anlè'y, mé i ka fè an ti chiriji. Wè, i ka fè an ti opérasion pou i viré pati, mé Instagram-lan, manmay-la pé twouvé anlè'y, Mimès Manmay Matinik, i kay twouvé. OK. Mèsi anchay. Sé bon ? Wi. Wi. Sé si, hein ? Sûr et certain. Donk, mèsi anchay, mèsi anpil. Mé man sèten si man mandé'w KFC sé kisa, wi. Je sais où ça se trouve, mais je demande pas ce que c'est.